todos, soy Yuli, bienvenido. Y hoy continuamos esta historia sobre músico y sus amigos. Mira, y ayer músico invita chico a entrar a su barco para charlar. Y hoy aprendimos otras dos frases y primera aprendimos tres palabras. Primera, 推辞 rechazar, rechazar, 推 empuja. Porque en China, cuando algunas personas invitan a sus, por ejemplo, invitar a sus comida o viajar o regalos, normalmente chinos, nosotros no acepta inmediatamente. Necesitamos empujar. O, por ejemplo, no, para rechazar un poquito, dos veces y finalmente acepto. Esta es la cultura. Creo que para algunos países eso es un poquito, ¿cómo se dice? Pesado, pero eso es nuestra cultura. No me gusta, pero eso es para ser un poquito educado. No sé. Entonces, 推辞 es rechazar. Otra, 脱掉 quitar ropa, 脱掉衣服 quitar. Y 身上 huevo. Entonces hoy solamente dos frases. 那樵夫也不推辞，只是脱掉身上蓑衣斗笠。Memoriza que es 斗笠 sombrero. Soy ropa que impermeable, ¿sí? Para lluvia. 那樵夫 eso leñador 也不推辞 no rechazar, 只是 solamente 脱掉 quitar 蓑衣斗笠 quitar sombrero y ropa impermeable 身上的 su cuerpo. El leñador no rechaza y quita sus sombrero y impermeable de su cuerpo. Entonces eso es para hoy. Puede pausar mi video para practicar cómo escribir y también puede ver para observar las palabras porque creo que es un poquito complicado, pero creo que para algunas personas son interesantes para practicar escribir. Para mí, y cuando estaba en escuela elementaria, me gusta escribir carácter chino. No sé, me gusta escribir solamente y me gusta dibujos. Entonces, es interesante. Tenemos algunos libros para escribir sobre un papel, pero este papel es transparente. Puede ver un papel que hay como esos caracteres y puede escribir sobre este papel que puede ver las caracteres son buenos escritos y entonces puede copiar y practicar escribir. Muy bueno escribir. Entonces eso es para hoy. Soy Yuli. Hablamos otro día. Chao.